Universidade Katólika Timorense hala'o reuniaun ho alumni Institutu Siénsia Relijioza no Institutu Pastorál Indonézia Filiál Dili hodi hametin relasaun. Reuniaun ne'e rasik realiza iha Salaun Nobel da Paz UCT, sábadu fin de semana ne'e. Reitór UCT, Frei Joel Casimiro informa, iha enkontru ba dahuluk ne'e, hanesan momentu ida atu halibur hamutuk antigu estudante sira ne'ebé uluk iha tinan 40 ba kotuk, husi Institutu Pastorál no Relijioza, oinsá mak bele hamoris fali memória pasadu nian. Hodi inspira nafatin UCT atu hakat ba oin, no mós bele hametin liután relasaun entre universidade ho alumni sira. Reitór ne'e mós husu ba alumni sira atu kontinua koopera no servisu hamutuk ho UCT, tanba sira mak sai matadalan ba UCT no institutu iha sosiedade. Ne'e atu hamoris fila fali memória pasadu nian ne'ebé inspira nafatin ita atu hodi hakat ba oin. Memória la, memória ne'e bele dehan hanesan John Baptist Metz dehan ne'e, ne'e memória paixões. Ne'ebé iha sofrimentu iha pasadu nian, maibé memória paixões ne'e la hela ho paixões de'it. Nia tenke iha resureisaun, ne'e? Entaun, memória paixões et resurreições. Husi paixaun tenke ba iha moris-hi'as nian. Ne'e mak moris-hi'as ne'e maka lori esperansa mai to'o iha oin loron. Se ita haree fila fali ba istória pasadu nian, ida-ne'e istória. Maibé istória ne'e sai hanesan pijakan ba ita hodi hateke ba tempu ida ohin nian no ba iha futuru mós. Enkuantu Prezidente Universidade Katólika Timorense, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva konsidera reuniaun ho alumni ICR no IPFD ne'e importante tebes hodi hametin liután relasaun entre universidade ho eis-alumni sira. Ne'e enkontru ne'ebé importante, tanba depois de tempu naruk ida, tempu naruk duni tanba kuandu ha'u hahú nu'udar bispu, to'o tinan ida ka tinan rua, ami eis-alumni sira mai dehan, "Amu, ami kole tiha ona agora, hakarak entrega ba dioseze, ami sente kleur tiha ona." Ne'e duni desde iha 80, ne'e? 79. Ne'ebé Dom Carlos entrega ba iha Padre SPD sira. Entaun Padre SPD sira lori de'it tinan besik 30 tiha ona sira, ami mós agora ema la iha ona. Jadi ha'u mós bele tama mai sira keta hatene buat ida agora ema entrega ta, atu lori ba ne'ebé. Portantu, alumni sira-ne'e, daudaun ne'e balun servisu iha instituisaun Estadu, governu, NGO sira, inklui ajénsia sira. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.